Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehónor aró kessú nuwa hóbor loi onorár muúntu házir óiyi añí Ajmir. Aijja binnaloti Bormár militeri ókkole Ruáingga ókkolor hélaf arek moto hángama cúru goijjé dé híbat Ruáingga ókkolore dhoóñr hátiyar adde helikoptar loi hámla goródde ottót. Binnar thaimot 551 nombor therongottu uñsol tokkar militeri ekzon mara giyé, duijja thaimot 354 nombor therongottu therongmu ekzon adde 345 nombor therongottu uñsol tokkar militeri ekzon mara giyé buli Bormár midiya ókkolot leikké. Ar kessú riportot nozon loti militeri mara giyé buli hoiyó lekédde dahá zar. Decór bútoror Ruáingga ókkolor boyan mozin militeriye dhoóñr hátiyar estemal gorí bout Ruáingga ókkolore cóhid gorí felaiyé buli hoiyé. Ehón Bormár militeri ókkole aró mozbutor sáte Ruáingga ókkolor uore hámla gorít fare dé híanolla hár Ruáingga ókkolottu húciyari tagonnan zoruri óiye. Decór bútoror Ruáingga ókkole hánar modot adde duar aros gorér.